So zadziwika kuti ship yoyamba imene ma-Americans analanda ya Iran ija yochita kuti Tuska, munali mankhwala, munali zithandizo, munali mankhwala anthu aku Iraniko. Remember kuti kuli chiwerengo chambiri chovulala chophedwa, munali mankhwala kumene koko ndi America yalanda. Mankhwala auta opita kwa ma-civilians anthu wamba America yalanda mankhwalawo kuti anthu avutike ndithu, anthu aku Iraniwo afe, koma afunanso anthu omwewo. Do you know why ma-Americans ma Israel ali very angry ndi panapata akuyenda anthu onse aku Iran muzozimezo chifukwa muchidziwa chifukwa chonena kuti poyamba atangopholisa ku Iran kucha, okay, kuphaya supreme leader ndi ma generals 40, ma message oyambirira anali kuti yani Trump ndi Netanyahu analona kuti ife kumbali yathu tachita nawo ndi nthawi yanu kuti mupange mademo mutenge boma pana chifukwa katomza 40 zija ndalama zonse zinathekebeya. So pana pangophatikiza onse mfaka akamatchula akamati ma Iranians, right? Pana pa hate yabwera sipana kwa mtundu wonse poyamba makamba za malidala okha, malidala aja nawo phaipa kuti madala kulibe onse asandi ma Iranians, koma kuti tijimu chenja chitikaso muli bwanji konse kumene muli. So tingopatsana ma update mango pano tione kuti zinthu zikukhala bwanji. So anyway, Trump pakati pano ndithu akutumizanso a Jared Kushner amene ali mpongozi wawo, komanso Steve Witkoff nthumwi yawo ya ku West Asia kuti ipite kumene koko ndithu ikakambirane ndi Iran makamaka ku Islamabad ku Pakistan. So actually pali mphekesera zonena kuti Muhammad Ghaliba amene ali speaker wa nyumba ya malamulo ku dziko la Iran akuti wapanga resign kuma negotiations like zokambirana nazi iyo wachokapo kayo ngophumukapo kayo ineyo I think zokambirana nazo ndingosuntha kupang'ono I think mutha kuyikapo munthu wina kaye chifukwa cha mabize ena ndi ena. So actually Trump amafalisa mbiri kuti anthu sakugwirizana yema kuti muzatere anu ake anena kuti no, if actually nthawi zonse timakhala united, if timakhala kugwirizana, and this has nothing to do with unity kuti taranzana koma munthuyo wango sunthamo mukabile timene ifuna zipita kumakambirana ku Pakistan. So our ujeni foreign minister amene ali Abbas Araghchi amene ndithu akuti nayenso akupita ndithu kuti akambirane mwina weekend akuti kutha kukhala zokambirana. Ngakhale kuti ma statement amene wawo ngakhale tikuwapeza pa ma main sources, komabe timayenera kuti tipange confirm kutsimikiza kwenikweni kuchokera ku dziko lija la Iran chifukwa nawonso ndithu amakhalanso ndi kutsimikiza kwawo. So zikatero zimakhala zapopo. For sometimes chimecha kuti Trump amatha kuyankhula zinthu, akatha kuyankhula zinthu chifukwa wayankhula ndi Trump, ma main media ma mainstream media tingoza ngati Al Jazeera, BBC, CNN amatheka kuti nkhani zinthu kuzilemba ngati nkona kuti kumbali ya Trump akuti mwakuti. So information tikupasana pai ndi mbali ya iwo kumene koko achita Trump wa. So anyway zikachitikaso ku confirmed zikatsimikizikaso kumbali ya ku Iran kuti tiona tikupatsanisa kuti okay zili motere, koma ndithu pali strong, pali mphakisa za strong zimene zikunena kuti Abbas Araghchi akhala akupita komanso kuti apita kukhala kweya, komanso patinso kumene akupita kwambiri mbiri kumene akukayankhulaninso ndi maiko enanso. So iyo ndithu ndi update yoyambirira pa nkhani yokhuza ndi ma negotiations kuti nkhani ikuyenda bwanji. Abbas Araghchi ndithu eveninso ndithu dzulo analinso even ku Strait of Hormuz kumene koko anali konko ndithu kuyenderanso kuti kumene kuchitika ndi chani. So nkhani yoyambirira ndimeneyi. So nkhani number 2 tikapeni zokhuza ndi Benjamin Netanyahu, prime minister wa dziko la Israel, amene ndithu pakadali pano wabwera poyera nkunena kuti iyeyo ndithu ali ndi okay anampeza ndi
months ago anambezera kuti anampeza ndi cancer yawo kuti kuzimatiyani kuti not as yamabattle as such, no, komano it's kupitilira mabattleyo. I mean, if you okay, like kupitilira, okay, just my pelvis chonchi kumene kumapanga produce, kumene kumapanga ndithu produce kuti nautiyani kuti yeah, kumene kumapanga produce madzi ajawa, okay, not ajawa, yeah. So akuluwa anapeza ndi cancer kumene koko so akuti anachedwa dala kunena chifukwa samafuna kuti kuti mwina Iran pa time nkhondo imene imachitika mucha akuluwa atapeza nayo, so akuti samafuna kuulutsa dala chifukwa amaopa kuti Iran igwiritsa ntchito zimenezo ngati propaganda, ngati njira ina yake ya kuti makuti I don't know kuti propaganda yake bwera motani. So anyway, akuti kana karangoyamba kumene, so akapanga treat kamene koko kama wapeza ndithu anthu mina ali over 50 mapita uko, yeah, kama cancer imeneyo most late kwambiri kwake. So ikakhala kuti yapezeka mwambiri mwapasa treatment umatha kukhala bwinobwino kuchira fa kanthu kama kakatuma ndithu ndi kamafalikira chonchi. So akuti kali kumambiriro akuti ndithu anakadula ndi iye akona kuti ali bwinobwino, akutero kuti ali bwinobwino. So tizoti nangasema pa Israel simafanaso pena pake. So amene ndi malipoti amene Israel Benjamin yawo komanso office yawo imene yatulutsa pa nkhani yokhuzana ndi nthenda imene Benjamin Netanyahu kudwala. So imachita kuti prostate cancer. So mutakuipanga check kuti makamaka muone amatasa focus in picture kuti imakhala apa, kulimenake. So sitting on such picture bwino because so kuti inappropriate. So anyway, komano I think apapo madziwa kale. Cha number 2 ku Israel kumwe kuti tu akufana tu aponye chipate chipate kumene koko ndi chipate chikulu cha magay. Yeah, I don't know kuti makamaka chuchitika njani. Izichi sometimes amatha kupanga just kufuna kungopanga gain support. Komano nayonso za gay ziliso against makamaka ndi chipembedzo chawo, zili against kwambiri ndi chipembedzo chawo. Ndi I don't know kuti why afuna apange chipate chachikulu kwambiri kunyanja kwa uko chipate cha magay kwambiri. Iwo amene kuti gay ndipo ngati anthu ayambira amene zimenezo zili pa Israel. Koma baba just angofuna apeze support kwa anthu ena ake basi, anthu aziti muona ufulu makuti muona makuti msipa nopa anthu ndimene zikumakhalira basi. Kuba amathawa mabungwe Americans amapereka ndalama zambiri, amathawa kupereka ndalama zambiri ku dziko just kungopanga sponsor nkhani yokhuzana ndi magay basi. Koma sanga apange sponsor mwina magay ena ake amene akuvutika ndi school komano kwa atupakhala ufulu wa magay. Ena akusowa even fees ya college ena akusowa koma yozo mapanga sponsor zake zopusa zokhazoka. So anyway, propaganda amene wawo ndithu amene akuchitika. So tiona komano you watch zikhulupiriro makhulupiriro kana kuti even akuti wakulephera kwambiri even ku Jerusalem kuja. So umayenera kukhala machalichi samenera kupezeka kumene kuti machalichi zimangona kuchitika koma chikhulupiriro chawo chikuona kuti machalichi asewaphwanye, right? Machalichi asewaphwanye and kamizikiti iphwanyidwe chikhulupiriro chawo limenecho. That's why amalavulira machalichi, malavulira anthu aKristu kuma zuza akaIslamu batseka zimene zili mchikhulupiriro mwawo. Samverani nkulu. Idol worshippers in a lot of wicked countries. We have no business with them. The Torah didn't tell us go to China, get rid of all the idols and kill all the idol worshippers. The Torah only say uviyarta hara mikirbecha. Clean the bed from among you. Worry about your own country, about your own community. The rest of the world, leave it to me. I will take care of these idol worshippers. I will take care of them in this world and in the next world. But in Israel, it's your responsibility to make it pure and clean and get rid of them and get rid of their idols. Even that we didn't do. Israel is full of idols. It's full of churches.
full of Baha'i temple, all kinds of mosque, even though mosque is not an idol worshipping place, but is a fake religion. It's also not supposed to be in a Holy Land. You know, we didn't clear Israel yet. We don't even have the control in Israel. The Christian church has hundreds of acres that they own in Jerusalem. Each acre worth $100 million and up. Even the Knesset, the Israeli government, this entire area on the mountain belongs to the Christian church. The Russian church, the Armenian church, the Greek church, the Seljukim, the Fatimim, everyone you can think of has some kind of a property in Jerusalem. The nature of the Jews is that they surrender to their enemies. They don't want to start a war, so they let them keep their properties over there. Chabwino. Nde mukapita ku Iran mupeza kuti Ayuda ali konko ambiriso. Pali largest population chiwerengero chachikulu kwambiri chili ku Iran cha Ayuda. Akhristu mizikiti ilipo, mochera lipo. Komano palibe zikhulupiriro zonena kuti yayi apapa akufunira asese wape mwakuti no amakhala bwino mentality imene alibe. Koma itaona dziko melo pangira Iran ikupangidwa labeled kuti ndi azigawenga pamene ma Israel ndio obwesa mtendere. I mean, come on guys. I mean Israel ndio obwesa mtendere, ufulu, democracy. Koma imakhulupirira zilizo zimamwamba zicha. I mean, it's just I don't know kuti amene angakhulupirira zinthu mabodza amene ndani I don't know. So maikwena akumakhala nthu amene makuti pamene marecord alibe maikwena alibe marecord ona kuti amazuza Kristu amazuza ndani alibe kama amazuza Ayuda alibe marecord amene ali ku Israel. Koma Israel imene kubala ndi ife ndamene tumabwelesa mtendere. Koma abayiro kuti bafuneka tiphwanye. So that's it. Imene nditu yapita. So zilagende Stephen chipembedzo chawo zofisa za ugezi zamachalichi za mizikiti zilagende Stephen za kuma mango panga just to kwaona santhu kuti itaona ni fe itaona koma nthawi kazakwana kuti ufuna kutotola adzanyenya, right? Yeah, that's it. So guys, nkhani ina ndio kuzana ndi nkaleta masizifaya nditu Israel nditu ina panto nkhani wake waku Lebanon kuchira kumupha nditu nthawi ya ceasefire kuchira kupeza kuchipidwe ina yake nditu kamupha kuti kumene kwako. So anyway, kuna limalilo bla zamba limbi anthu ndi akudaba masono zoteka pa Israel bwani kumangopha atulankhani. Do you know kuti before October 7 isana ticket mundu bangayo ko search bangono kapa Google baje mngolemo October 7 isana ticket mufuzori Israel inapha atulankhani ngati ku Gaza kupha 20 usanasala 20 koma pano pa anyway ndi nasanduka lebo. Yeah, so nkhani zimenezo nkhani yomalizira ni nkhani yokuzana ndi ma Americans ndithu kulimba nabe ndi maiko aku Europe akomba ndi NATO akuti mukatsegule pa Strait of Hormuz. This should not be America's fight alone. We barely use the Strait of Hormuz as a country. Our energy doesn't flow through there, and we have plenty of energy. Just look at the new global Congo line headed to Texas, a beautiful picture. Europe and Asia have benefited from our protection for decades, but the time for free riding is over. America and the free world deserve allies who are capable, who are loyal, and who understand that being an ally is not a one-way street. It's a two-way street. We are not counting on Europe, but they need the Strait of Hormuz much more than we do, and might want to start doing less talking and having less fancy conferences in Europe and get in a boat. This is much more their fight than ours. Iwo akonezoti iwo samugwisa ntchito kwambiri koma chonsecho mafuta awo zinthu zawo zikukwera ku America chifukwa cha pa Strait of Hormuz koma iwo akuti samugwisa ntchito kwambiri, right? Ndakuona kuti ali mukatsegule muyambe ma meeting like kwayankhula kutumba kumphula kwa mwano khanga kuti muna wake iwo like sapafuna, right? Komano
imene ndithu here's the America for you. America ndi imene tsopano. So guys, thank you so much. Malawi cameras.